Kardom kadokave aphanta, neli Facebook page kelang korte ingjir do-an aphanta. Pini labang ke iPad unboxing si nangpaklangpo, nanglang non. A video kecheng pen kejut an. Anam abang la-an sopar pe. Anta video edit aphan pusi chonamlo yo. Lahenlo iPad abang ke black color. Ene ke ne bong unboxing ele he, ne ta ri unboxing dunthulo. Lahenlo iPad abang ke. Charger ta nangdun, adapter lapen ari ta nangdunlo. Labang ke photo chothai le yo, ko-an si clean ma pu. Ne photo lo labang ke. Photo chiclick thulo yo.